Sebelum menonton videonya, pastikan Anda sudah menekan tombol like dan subscribe. Buang. Jadi, ilmu kalau tidak diamalkan, dak dapek kambali dek nyo. Amalan kalau tidak jo ilmu, dak tantu jalan kambali. Alah, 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 tagak lo, Allahu Akbar. Ha, ulang Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tapi Akbar dak jaleh lah. Kama ka diantaan. Iyo. Ha. Alah, kadang-kadang ko dak elok tagelek, wakatu tu dak mananti dah. Tapi dak tantu nan diantaan kini tu. Ha, ko kurang tarekat. Karano jalan ko ampek. Syariat jalan, hakikat jalan, tarekat jalan, makrifat jalan. Jalan ka ampek-ampek. Kalau ditinggaan ciek, gagal jalan nan tigo. Jadi, apa maksud jalan syariat tu? Nan jalan syariat, jalan anggoto, itu jalan nan kasa. Jalan tubuah. Iyo. Ah, contoh awak ka sumbayang, bauduak awak. Sudah bauduak, tagak ka tampek sajadah, takabia awak. Itu syariat. Nan hakikat, Allahu Akbar. Mangaku bahwa Allah besar. Tak ado lainnyo. Tak ado kana lainnyo. Hilang lagi timbul kira. Ah, itu alun lai. Alun lai. Itu baru hakikat baru. Niniak sampurna dengan Tuhan. Ha, sudah itu baru jalan tarekat. Jalan tarekat ko jalan nyawa. Mendekatkan diri dengan Tuhan, li zikrillah. Sempurnakan diri. Allahu Akbar. Ilang dunia timbul akhirat, badiri diri sendiri jo Tuhan awak bakato. At-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Iyo bulek kan. Baru tu nan dikatokan tarekat baru, jalan kapado Allah. Nan dikatokan makrifat, ah, ko payah mancari. Bako payah mancari, ah. Manyatukan diri dengan Tuhan. Seperti lukah dalam aia. Aia dalam lukah, lukah dalam aia, itu kiro-kiro. Iyo, iyo. Nah, tu nan makrifat. Iyo. Ah, tu nan dikatokan sampurna tarekat. Itu nan mambawa makrifat tu tarekat. Tu yang dikatokan jalan kapado Allah. Jadi, kok ado urang mangecek nan sasek nan dakek itu tu, ha, mungkin urang nan mangecek tu nan lah sasek. Nah, sampai ado ajaran tarekat sabagian. Ado yang mangatokan sumbayang tu ndak paralu doh, cukuik awak mangana. Ah, di sinilah kanai, jadi itu nan marusak urang tarekat. Itu nan marusak, banyak nan marusak. Partamo, kaji dak sampai, kaduo, baraja tangguang. Tapi dek nak maangkek talua, nak jadi guru, nak jadi ngku labai, nak banyak anak murid. Akhirnyo dak duduak bola lah. Kasudahan bacari di banda tu nah lah dah. Eh, baiak lah, ba mak, bako tibo panah kang. Sampai jang ke mangana. Ah, sahinggo nyo pikian surang. Yang boleh kau pikirkan olehmu zat sifat aku gitu. Jangan sekali-kali kamu memikirkan zat aku.